décida de naître à Jitapaki, près de Kotoka, en l'an 1790. On suppose qu'à cette époque, il devait être un petit roseau, mais en grandissant, il devint Kanoto, grand roseau. Il était le fils de 2 vacas, vaches, dont Pedro Pablo Vaca et Doña Manuela Vaca, mais quand il décida de devenir militaire, il pencha pour les chevaux, faisant partie du corps des chasseurs de cavalerie. On dit que nous avons tous un peu de musiciens, de poètes et de fous en nous, mais notre héros exagérait dans toute la description, car en plus d'être un guerriero pour l'indépendance, il jouait à être chanteur, poète et musicien. Il donnait des sérénades au féroce Aguilera, lui chantant ses trouvailles avant de s'envoler sur son cheval, pour ne pas être atteint par un tir du gouverneur. On sait qu'il a combattu pour le camp indépendantiste sous les ordres d'Ignacio Warne et José Manuel Mercado, mais comme il lui manquait de la guerre, il a aussi combattu en Argentine sous les ordres de Güemes. Il s'est battu dans la bataille de la Florida, qui est maintenant commémorée par le nom d'une rue à Buenos Aires, et dans la bataille de Paris, où Warne a perdu la tête pour la cause. Il a également combattu dans la campagne de Chiquito lors de la bataille de Santa Barbara, jusqu'à ce qu'il se retire en 1825, lorsque l'indépendance fut déclarée. Kanoto est mort à Jitapaki, mais on ne sait pas si c'était le 15 septembre 1854 ou 64, bien qu'il soit bien connu que les personnages comme lui meurent quand bon leur semble.